intrusive sort of person. I'm always wanting to get involved. There are people who like to travel through deserts who just love the idea of being in a desert and they don't want anything ever to touch it and so on. I'm not very fond of deserts. I like the sort of country where you can grow things, where people can live. Vamos hacia Antuco y hoy día es un viaje un tanto especial porque vamos con los amigos de la BMW de Concepción. ¡Despejando! O sea, ahí hay algo, pero... Tratemos de darlo a ver si por lo menos pesca un poco de aire. no sé, es metálico, como blanco. Seguimos el viaje, ya arreglamos el tema del pinchazo. Arreglamos, digo yo. El Pato arregló el tema del pinchazo. Creo que hasta sábado tocaron. Y... ¡oh, miren el lago! ¡Qué lindo! Partimos con el caminito de ripio. ¡Tierrita, tierrita! Así que ahora se empieza a poner entretenido. ¡Jale! Vamos literalmente mordiendo tierra. Pero está entretenido. Creo que vamos bordeando un canal que se llama Sañartu. Es una información que no le importa a nadie, pero eso debería estar a la derecha nuestra. Qué buena ruta. Hace tiempo que no salía un día domingo a hacer una ruta diferente, así que gracias a BMW Concepción se pasaron. De Felipe igual por organizar todo. ¡Ah! Miren eso que estoy viendo mientras venía conduciendo y viendo la montaña que estaba bien ahí al frente. Al parecer me entró una abeja por la chaqueta que la llevo abierta y me picó la guata, me duele. ¡Ah! Cosas que pasan. Oh, voy a parar porque me picó una abeja. Estos son los riesgos de manejar con la casaca abierta. Si no es pinchazo neumático, es pinchazo de abeja. Y hay que reírselo. ¡Hacia Antuca! El mítico letrerito del Canopy. Lleva años. Yo voy siguiendo la masa nomás, no tengo idea. No sé, parece que está difícil la subida. Al parecer tenemos una subida que está muy mala. La voy a ir a revisar ahora. Y lo escucho acá que están pegados. De hecho, estoy viendo ahora el camino, está sueltecísimo. Está muy suelto. Miren. Está peluda. ¿Y para allá sigue igual? Sí, pero 50 metros. Se ve bien difícil la subida. No está fácil. Espero no caerme.
cuenta que sopla. Que lo cumpla feliz. Ya, sopla, sopla, sopla. Apágala. Apágala. Si yo te afirmo porque Palabra de zapatitos con... Palabra de gamuza. Palabra de gamuza. Muestra, muy bien, a ver. Palabra de gamuza. Venga, Filipito. Vamos, Felipe. Se lo vas a ir, padre. Muchas gracias. Oye, YouTube. Selman, no decirle que no debe. Te caché. Vamos a iniciar ahora el descenso. Terminó el cumple del Felipe. Iniciamos el descenso. Como ustedes vieron, la subida tiene harto hoyito. Así que cuando descendamos va a haber harto salto en la moto. Tiene harto saltito, entonces hay que tener cuidado. Estamos. Iniciamos caminito malo. Este camino tiende a tener harta calamina porque la gran parte del año está con nieve. Mojémonos. ¿Lo ven? Realmente tiene más agua, pero en esta fecha no es mucho. Esta es la cascada de Trubuleo, la que ven ahí, y marca el inicio del paso Pichachén. Ahora vamos hacia el monolito de los caídos, que queda como unos 20 minutos de acá. Bienvenido a la Laguna del Laja, Parque Nacional. Es muy bonito este parque. Tenemos la entrada al parque, vale, como ven acá, 1000 pesos. Y avanzamos, nos quedan como 20 minutos para llegar al monolito. Esto es lo peor de este camino, que tiene mucha calamina y te obliga a andar en un cambio bajito, dado que como la suspensión trasera empieza a saltar mucho, pierde tracción y ahí hay que tener ojo, sobre todo si vais en subida. Pero no sé si lo sintieron, lo escucharon. Bueno, eso es, este camino tiene esa particularidad. Este paso empieza a ponerse lindo de un momento a otro. Pero el paisaje hace que todo valga la pena. Pajarillo, pajarillo, vuela si quieres volar. Qué lindo el camino. Yo te recorté las alas para verte caminar. Me dijiste que eras libre, como la palma en el llano. Si la palma fuera libre, no la picara el gusano, no la tremolara el viento, ni la quemara el verano. A mí me pueden llamar
trueno, relámpago, rayo, si me pega buena brisa, vuelo más que un papagayo. Yo soy la que anda de noche, allá por el vecindario. Y sé ¿Quieren ver la vista que cuando tengo? ladra el Miren. perro, y sé cuando canta el gallo, y sé cuando están dormidos los muchachos de mi barrio. ¡Wow! ¡Qué bonito!